Irang thokibadagi assembly da amuk phawba lakhidraba letpa hawkip ki wakat district headquarter da phamdaba DC gi mathakta action lobiyu haina letpa hawkipna wakalakre tribal affairs and health amade yas ki minister oina assembly mipham kya da sarog yakhidaba amade masage office da phamkidaba technopol kendra gi MLA letpa hawkipna technopol gi deputy commissioner district headquarter da phamde haina maral siduna DCS gi mathakta action lobina ba Manipur gi governor da wakat khre haide MLA letpa hawkip na governor da pisin ki basero da technopol ki deputy commissioner masa district headquarter da phambagi mahut kaksing district ki border ga nakna na laiba village sama da phamlaga mathau tawri bahana district headquarter da phamdaba sina district asigi administrative function amade atai chakho thorang singi thabak paikhat pada kudong sa da kya mayok na hale haide mahana makha taraduna hai atai singi district singi oina de deputy commissioner sing magi district headquarter da phamdra mathau tawri technopol ki miyam na kyara hana DC masa district headquarter da phamduna thabak tawbina ba hajarabasu ngasi phawba office da phamdana leide maramasna deputy commissioner ase district headquarter da phamannaba thabak lokhatpa natraga atopo officer ma sindopina ba governor ge puning singsilli technopol district administrative ki thabak sing mapung phana tawba ngamnaba miyam ge interest da wafam asigi matangda athuba matamda action lokhatpina basu governor da taksin ki Mitei lining hingalabade Mitei Furup hingatkani haina panthawna pongdokre Mitei lining hingalaklabade Mitei Furup hingatkani Mitei Furup hingalaklabade Mitei lebakta Mitei na maning tamna hingba ngamgani haina panthawna pongdorokle ngasi nopok singu thong Mitei laikol thalo sipi lokta thawan thage nongmapan ba dumit kamari leinana Mitei sakpok sak sing sabagi thoramda mathaki wafam asi panthawna pongdokhibane KCP PWG gi tamngan ba yauna lanmi mari phagat khre security force na chatharakpa search operation gi manungsan na ngarang lamda masigi lalholop KCP PWG gi maru oiba misak ama oireba laisram ranjit maitei alliance tamngan ba yauna lalholop asigi mioi mari ngarang security force gi kangbuna kaksin district gi manungsan ba wabagai area da gi phare haide police ki powers na hai laisram ranjit maitei alliance tamngan ba sahi yangkhai ma thoi Imphal West district ki yurembam awang laikai degini mahakal na farba singa du de kaksing district ki wabagai mairembam laikai dege laisam na naw sing sahi ni phuma thoi wabagai tera urak tagi mayengbam sanjit singh sahi yang khaima thoi amade khaidem rajan singh sahi ni phumanga ni haide makhoi degi .32 pistol ama mobile phone mari comet 10/50 DPSI binocular ama fagat ke fagalaba polam singa tu ko loina na kaksing police station da khusina khre haide SDF Samduna Mitop Khandok Naba District SP Singda Khangan Kre Lamda Masida Miyamna Ain Kaina Sangsilagliba illegal immigrant sing Khandok Laga delimitation amasung census Tawgadabani Haina Akanba Khongjang Sangsilingai Serak Asida State Asida Ain Kaina Sangsilakiba illegal immigrant sing Khandok Pagi Tabak Asi Yamna Khumang Sauksin Naba Amasu effective Oinaba District Police Unit Singda Special Task Force SDF Samnaba Police Headquarter Dagi District Kudimaki SP Singda Akanba Instruction P Crate Pawasna High State Asida illegal immigrant sing Leplan Sangsilakpagi Yamna Sauna Nungnang Ningai Oiba Fiva Masika Mari Lenana State Police Ki Maikadigi Akanaba Information Mechanism Amadi Directive Singaloinana Faxana Thibu Humbagi Tabak Sataba Hore Police Headquarter Ki Maikadigi Su District SP Singda illegal immigrant sing Mapung Phana Masak Khangdoknaba Sathok Sasin Tawba Thingnaba Amadi Hairiba illegal immigrant ni haina masak khanglaba foreign national sing adu deport tawbagi thabak hena kumang sauksinaba paikhatnaba anobo revised instruction sing pi khrei sathagadoriba mitop sing khandokpagi thabak asida mapaldagi sangsilapa Bangladesh Myanmar Rohingya amasung Pakistan gi national sing su yauri state asida lairiba district khodimakta illegal immigrant sing masak khandoknaba sathariba verification gi thabak sing asiga mari leinana standard operating procedure ama circulate tawkhrei nauna lokhalakliba khongthang asigi manungchanna district Police Unit Singa Special Task Force Ling Bayauna Haidiba Team Singasina valid documents sing yauna status the ladiba foreign national sing masak khangdokpa amasung makhoigi mathakta legal action sing lokhatnabagi thabakshu sinakre haidi senior police officers singna haidiba measure sing lokhatbagi thabak sing asi yamna kupna monitor tawri haidi BJP na lengak sasan haitraga president rule khulai oina sijnaduna constitution khongauna re haina ke meka sandrana phongdokre BJP double engine lengak na Manipur ngakpa ngamdabadagi president rule thamduna president rule bu political ge khulai oina sijnarakpa si condemn tawi haina Manipur Pradesh Congress Committee ki president kaisa meka sandrana phongdokre ngasi lamboi khonang khongda leiba United Fan Library and Club da MPCC Dr. Selna Sinduna nomage oiba lemna layeng bagi thorom lakpada wafam asi phongdokhibani
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥ 3 ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥ 3 ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯥꯂꯤꯅ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯅ ꯄꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯑꯣꯐ ꯐꯦꯗꯔꯦꯂꯤꯖꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥ 3 ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ BJP ꯗꯕꯜ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯀꯤꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ BJP ꯗꯕꯜ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯔꯨꯜꯁꯄꯨ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ BJP ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯊꯥ 3 ꯁꯨꯔꯛꯂꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯨꯄ꯭रीम ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯖꯖꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ BJP ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ BJPꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯦꯆꯤꯅꯔꯤꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯣꯜ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦल ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯐꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯤꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ BJP ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯥꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ गोल माइनिंग टाउन मिलिटरी जुंताना लौसिनख्रे हाइदि एंटी कू रेबेलसिंगना चही अमा हेना खुदुम चंदुना लेरमलबा म्यांमार गी सान स्टेट लेबा थाबै कावेन गोल माइनिंग टाउन मिलिटरी जुंताना अमु हनन हौखिबा युमसा कैसा लौसिनबा ngамख्रे चही अमसुमना लान थेंगनरबा मतुंगदा मिलिटरी जुंताना मफम असि लौसिनबा ngамखिबने हौखिबा चयोल अमरोम असिगि मनुंगदा मिलिटरी जुंताना हाना एंटी कू रेबेलसिंगना खुदुम चंदुना लेरमलबा मरोइबा टाउन अनि मपुंग फाना लौसिनबा ngамख्रे हाइदि थाबै कावेन हाइरबा टाउन असे मनलेदगे किलोमीटर चामरोम चलगा लेबा गोल माइनिंग ख्वाइदगी मरोइबा टाउन अमा ओइबता नतना म्यांमार गे ओइना मिसिंग ख्वाइदगी यामना खुंदाबा अनिसुबा टाउन अमने हाइरबा टाउन असे हौकिबा सही 2024 के अगस्ता एंटी कू रेबेल सिंगना लौसिनखिबने हौकिबा जुलाई 13 तसु एंटी कू रेबेल सिंगना खुदुम चंदुना लेरंबा नवा कियो टाउन सु मिलिटरी जुंताना माइफाकना लौसिनबा ngамख्रबने लाल असे हौगलकपा मतमदा एंटी कू रेबेल सिंगना यामना खोमांग चौकसिन मफम किया खुदुम चंबा ngамख्रबसु हौजिक मिलिटरी जुंताना रशिया अमसुंग चाइना की मतेंगा लोइनाना रेबेल सिंगी पोजीशन सिंगदा एयर स्ट्राइक यावना मिलिटरी अकनबा स्ट्राइक चथदुना टाउन सिंग असि लौसिनबा ngамखिबनि हाइदि भारत की वाइस प्रेसिडेंट मिखल की थौरांग पाइखटपा हौख्रे थासगी हौकिबा तांग 28 जगदीप धनखारना वाइस प्रेसिडेंट की फम थादोख्रबा मतुंग लेबा असिगी अनौबा वाइस प्रेसिडेंट खन्नबगे इलेक्शन पांगथोकनबा थबक थौरम सिंग पाइखटपा हौख्रे राज्य सभा की डिप्यूटी चेयरमैन की अयाबका लोइनाना मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस का खनरबा मतुंग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की डिप्यूटी डायरेक्टर पी पावनना ngasi thokiba cherolamagi matungina वाइस प्रेसिडेंटल इलेक्शन 2025 की दमक राज्य सभा की सेक्रेटरी जनरल पीसी मोदी बु रिटर्निंग ऑफिसर ओइना खनखै मसिगा लोइनाना राज्य सभा सेक्रेटरी की जॉइंट सेक्रेटरी गरिमा जैन अमसुंग सेक्रेटरीट असिमकी डायरेक्टर विजय कुमार बु असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर सिंग ओइना खनखै